Hermano Delfino, kamisaki arumt'asiñan, aski suma jayp'ukipanaya. Aski jayp'ukipan kullaka Carla, jumatakisa ukhamaraki jallallt'añäni aksa ayllus, markas, suyus uka tuqunakaru, jupanakasti hasta awasirumpiw jichhürunakamay wal ch'axwkapxi, jawir umanakampi, ukhamawa, ¿no? Entonces, walikiwa kullaka Carla, visitatampiwa purt'anita, más que, a ver, parlakipt'añäni, amuyt'añäni, kunamas aka Estado Plurinacional uka tuqu sarantaski sasina kullaka Carla. Walik, kunamtawimpis purt'aniwaytan, jumanakan amtanakaw utjarak jutiri viernes urutakix, hermano. Walikiwa kullaka Carla, nanakaxa kunamatixa sarantatanxa el tema del tierra territorio aka ley INRA aka institución INRA uka tuqumpiwa wal jaqtaptapta. Janiwa suma parlthapiw utjiti, entonces jichhürunakaxa, nanakaxa irnaqtatawa mä Consejo de Gobierno de la Nación Aymara uka tuqunxa, kuna mä amuyu amstawixi, uñstawixi, también uñakipapxaraktwa, artículo por artículo, aka ley 1715, ukhamaraki 35, 45 y su decreto supremo, aka dirección INRA nacional, INRA departamental, uka tuquna kullaka Carla. Entonces, uka tuqunxa nanakaxa amuyawixaptwa. Aka, perdón, ley 1715, 35, 45, ukaxa kullaka Carla nanakatakixa, para naciones, pueblos indígenas originarios, inconstitucional, sasawa mä resolución originaria nanakaxa apsuwixapta, pasayañataki, kunataki, taripayxañataki aka pä ley y su decreto, porque janiwa ukanxa reformulatäkiti al normativo de la Constitución Política del Estado Plurinacional, sino aka ley INRA uka tuqunakaxa, uka paypach leyixa reformulatawa a la Constitución Republicana uka tuquna. Entonces, ukatawa nanakaxa viernes uruwa tantacht'asipxäxa, wali jach'a amuyt'iris, líderes intelectuales, aka Nación Aymara tuquta, ukhamarakiwa purt'anipxani nuestros hermanos del departamento de La Paz, Oruro, Cochabamba, Potosí, uka tuqunakat kunataki, uñakipañataki aka ley INRA, inconstitucional declarawayxañataki y mä resolución originaria apsuwayxañataki, uñchäwiñataki, porque aka ley INRA tuquwa wali jiwasanakaru ch'axmiwiyistu, walwi jilanakpura, kullakanakpura nuwasiwiyi. Entonces, esta ley INRA 1715 y la 3545 es una ley maldita para las naciones, pueblos indígenas originarios. Por culpa de esa ley, por ejemplo, son avasallados nuestros ayllus, markas, suyus, uka tuqunxa, avasallatäptwa con las concesiones mineras, cooperativas mineras, ukanakansa, wali q'añuchata, contaminación de recurso hídrico, contaminación a nuestra madre tierra, uka tuqutawa nanakaxa amuyt'awixapta. Entonces, viernes uruwa nanakaxa tantacht'asipxäxa, mä resolución originaria apsuwipxäxa, aka ley INRA 1715, 3545, mä conferencia de prensanwa nanakaxa phichkatawayapxäxa, kunataki, uñchayañataki aka gobierno actual o anteriores gobiernos, aka gobierno jutkan, ukanakarusa uñchayañataki aka ley INRAxa, janiwa ayllus y markas ni para la nación pueblo indígena originario ukatakïkiti kullaka Carla. Walikiw sañäni ukhamaxa, janiki akax jiwasanakarux arxatatapäkitix uka kamachinakax, ukhamay amuyasix janicha. Ukhamawa kullaka Carla, kunamati sayätxa está reformado a la Constitución Republicana, ¿no? Ukatwa ukanxa utji dotación, ¿no? Adjudicación, janisa uraqisäkaspa, ukhamaw jichhür uñchawiyust kullaka Carla. Mä isinaks cuartelan dotawikistaspa, ukhamwa uñchawiyapxi kullaka, ¿no? Entonces, ukatawa nanakaxa, como Consejo de Gobierno de Autoridades Originarias Nación Aymara, irnaqata. Entonces, uñakipapxaraktwa jach'a yatxat'ata tatanakampi, aka ley INRA tuqunaka, aka Constitución uka tuqs uñakipatarak. Entonces, ukatawa nanakaxa aka viernes uruwa phichkatatani, aka paypach ley, en una conferencia de prensa en la ciudad del Alto, uka tuquna kullaka Carla. Walikiw hermano, ukhamax kunapacharusa ukax wakicht'atarak amtax conferencia. Conferencia de prensa nanaka lurapxawa a las 9 de la mañana, ukatwa nanakaxa tantacht'asir sarxapxarakixa, ¿no? Entonces, ¿por qué? Porque janiwa mä organizaciones sociales, kunamati sayasna Federación Única, Las Bartolinas, SIDOB, CONAMAQ, Interculturales, uka jilat kullakanakaxa arsuwiyapkiti aka ley INRA uka tuq uñchayasin, porque jiwasaruxa wal ñanqhachistu kullaka Carla, ¿no? Jiwasanak purnuwasiyistu, entonces jiwasanakpach tuqisiyistu, ukatxa uraqisa aparatakiw uñjasxarakiñän, kunamatixsixa dotación, kunapachatixa jupanakax aptasiñ munxaspa aka gobierno tuquxa, jupanakax aptasxapxakispawa. Entonces, ukatwa nanakaxa amtawiyapta aka ley 1715, 3545, phichkatawixaña aka viernes uru, aka mä conferencia de prensa uka tuquna kullaka Carla. Walikiw hermano Delfino, jallallt'atata, walik purt'anawaytax kunampistu tukt'añataki. Walikiwa kullaka Carla, jawillt'atawa a todas las autoridades originarias, ayllus, markas, suyus, ukanakat jumanakaxa purt'anipxam por departamento de La Paz, ukhamaraki purt'anipxam departamento de Oruro, Potosí, Cochabamba, Sucre uka tuqutsa, uka tuquwa jiwasanakaxa la identidad y cultura aka nación aymara uka tuqu apastan. Entonces, hermanos y hermanas, autoridades originarias, jilatas, kullakanak jumanakaxa purt'anipxam día viernes en el edificio Marbella, akaxa, aka Riel tuqunkiwa, Avenida Panorámico uka tuqunkiwa, kunamatixa utji mä parada de minibús, aka teleférico Guindo uka tuqur sarki, entonces ukawa, uka tuqunwa apasini, pero conferencia de prensa jilat kullakanaka apasiniwa aka Alto markana, kunamatixa ninkhritasayäta kullaka Carla, phichkatatäxaniwa aka ley 1715, aka ley 3545, ukhamaraki su decreto supremo, porque es inconstitucional dentro de lo que es el Estado plurinacional, inconstitucional para las naciones, pueblos indígenas originarios, uka tuqumpi kullaka Carla. Walik, muchas gracias, hermano Delfino.